Arguidu JC alegadamente la fó fila kompañia Timor Telecom nia osan besik 40.000. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Tersa ne'e realiza julgamentu ba kazu foti osan besik 40.000 husi Timor Telecom ne'ebé alegadamente komete husi arguidu ho inisiál JC iha tinan 2023. Tuir akuzasaun husi Ministériu Públiku, arguidu JC servisu hanesan marketing service iha Timor Telecom husi tinan 2014 to'o tinan 2023, nune'e iha tinan 2023 iha fulan Maiu nia laran, arguidu bá foti kartaun rekarga dala haat iha loja Timor Telecom, tanba kompañia fó fiar ona ba arguidu hodi fa'an kartaun rekarga telemóvel ka pulsa, nune'e bele entrega osan ba kompañia. Maibé iha momentu ne'ebá arguidu fa'an hotu kartaun rekarga telemóvel ne'e hetan osan dolar besik 40.000, maibé arguidu la entrega osan ne'e ba kompañia. Ho aktu arguidu nian ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu JC ho krime abuzu konfiansa. Iha sala julgamentu arguidu konfirma katak akuzasaun ne'e loos, maibé arguidu hateten katak la'ós nia mak la entrega osan ne'e ba kompañia, maibé iha loron 29 fulan Maiu, nia rekolla hotu ona osan husi ajente sira atu entrega ba iha kompañia, maibé to'o iha dalan hetan asidente, no iha momentu ne'ebá nia la konsiente durante loron tolu, nune'e nia la hatene ema ne'ebé mak foti nia ba ospitál, no mós nia la hatene tuir paradeiru pasta ne'ebé tau osan. Aleinde ne'e, sasin Fortanina dos Santos deklara ba tribunál katak, iha loron 29 fulan Maiu tinan 2023, arguidu hetan duni asidente, tanba nia bá to'o iha ospitál haree katak arguidu la konsiente. Rona tiha arguidu no sasin sira-nia deklarasaun, tribunál mós presiza rona sasin balun, liuliu médiku ne'ebé fó tratamentu ba arguidu, no mós ajente sira ne'ebé arguidu antes ne'e distribui pulsa. Nune'e tribunál marka fali ba loron 9 fulan Juñu hodi rona sasin sira. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu Ana Paula Fonseca, Ercília de Jesus, no José Maria, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Nelson Magno, arguidu hetan asisténsia husi Defensór Públiku Anselmo Pinto. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.